بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بروم سخينا خسيران بدا عليه الصلاة والسلام من البداية إلى النهاية. جمر الرهقة أمرات تلتين تيسن فانا أجراتو ايوان جباتهم دلي رب ولا بسو أرى درسي لما فاد أبرنا قرر سنجلو الدرس الثاني جانين بروم سلام فايج نسبه ووفاة والده واني أرى درسي لما فاقي زبرنو شني إسا دعا هذا أبا إسا دعا أبا إسا شني إسا دي في دعا أبا إسا تي خبرت دي والده أبان إسا مكان أين عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم بن عبد مناف بن قصي بن كلاب بن أسجرت له أبان عبد الله هاتي آمين هذا آمناني في عبد الله شني خيس التقف آمنا في عبد الله شني خيس التقف عبد الله كوني أبان إسا إلمان قران قبه ilmaan qurna keeysa yaa rabbii kiyya kan gara keeti jaalatamaa tahe qodhaan kacbaa godha jeen ilmaan qurna keeysa ka gara saati jaalatamaa tahe nama hixaan irra bu'e abdullaahi tahe abdullaahi kana qaluudhaaf kacbaa bira geeyse yoggaa inni kacbaa bira geeyse kolkolow ablee irra kaaya bale qureeshiin guutuun bahi gosti adda addaa banu cadi banu tamiim gosti bahi hundi معلومات هذا دي سخاء هنا دي عبد المطلب أكنن قال أكسي باكستان دير تودا قال في دني إتان الربو دي قال في دني إتان الربو دي قال إبا في دني إتان قال الربو عبد الله النجيب أكسي أمانتين إسلام عرفته أران تنلبو نما هقاني في باته وانت اتين قفلم تقماني سيدا قال إبا قالت البيتش كنت تاريخ كيسة أكمي أسلو فينان أبانا بيرة تاتيتي هتان قالت بربوية بكسلا أبان نبيرا دو قالت البيك علامي لبون أبانا بيرا باتي نبين أباسا كيسانو أركمي شريعان إسلام اللين لبون نما هقا دنيا ردو تيارا قمان سيدا قمهوريو قدي ببني قالت إبان مدالما جيتي برسي قلو عبد المطلب يجو مكان سا مطلبي ميت مكان سا شيبادا مالف شيبا جامع بوجانا إني دلاتي هاتي رفين سعدي متا سا خيسا قرتي شيبايتين دبا عبد المطلب جامع كمي جامع عبد المطلب ينكوني أبا إساتيتو أنغو لغا مكا خيسا كبا أنغو أدوما أنغو كبو شمدا بي شامي تدو ديمو مدينة رفي أكما مدينة رفتي هذا أبانا بيدا achi fuudhani kaa godhate achitti hoggaani kaa godhate halkan lamaa sadii wajjin buleetuma gara foote gara fuunaan ka'ee biyya shaam dhaqee bakka gazzaa jedhaniin tana du'e eenyu du'e akaakon nabiidha akkasitti gaa muxalib ka jedhaniini jira obboleessa isaa qabeenya isaa aangoo isaa bakka hafe oduu dhagahee makkarraa ka'ee madiinaa dhufe ilma obboleessa kiyyaatti as jira jeeti odeeffatee itti dhufe hoggaanii fi isa dhufe kayyatiin makka deebisaa jeen haatini didde hoggaa boodaa waan biraa teemi aangoo abbaan irraa deeme qabeenya abbaan irraa deemeen tarakkabsiisa jeeti makka deebise qureeshii wali baateeti laga makkaa keessa haadha abdu muxalib gabricha abdu muxalib duraa bade jaan abdu muxalib ifumaafu maqaadhaas maqaasaati ولكن علمي الرا مدينة راها كون نبي دا كون عبد المطلب غافا ستمتن عبد المطلب مو أبليس هاشم يجو مطلب الله ملا مطلب جانين عبد المطلب قبري كبر بعد ما يدفعه مطلب مقايسات عبد المطلب كون مو علمي إني أديرته هو في كش دبي الدبا فدا مطلب سنة يسد دبا أديرسا أديرسات اليمن الدوية تاني عبد المطلب أخاك النبي دا تهرقني ساكس جباب شتري سنة مجر ابن هاشم مكان سا عمرو جانين هاشم جامع مالف جامع لأنه هشم السريد وبتته وفلله بالمرق جان مقاين بيتني مقاي تكاو بوفيا تكاو وان شاي خيشت دوغن دابو
namni magaalaa suuq eeggu seene bakka itti hafuura baafattee shaayii dhuyduu jira bakka daabboo itti dhuyduu jira bakka toosa maqaan isii maqaayii ennaan nuti maqaayii tana qaba haashim kun wanni haashim jaameef khubzii tana kukkuteet mara kaanjiisee shaayinjiisee hajjaajoota biyya adda addaa nyaachis kanaafi haashim jaamee waamame binu abdi manaafin beekama gaa guddaa binu qusayyi wanni ittiin beekame daarun nadwaa mana miseensi keessatti marii gaggeeffamu qaba mana baarlamaan arabaa keessa taa'u mana kana qaba jechuudha qusayyi jechuun taariika isaa keessa gaawaan amma akkana ajee isin himuu danda'u miti kana jettaniin binu kilaab qusayyi ilma kilaab kan ta'e وأمه هاتسة آمنة بنت وهب بن عبد مناف بن زهرة بن كلاب أخا قولي هنك كنا أجي حافظوا قبتن فتجتمع ولك أبما هات نبي مع والده أبا نبي توجه ولك أبمت أخاخو شنفا خيستي ولك أبمن وهو أخاخو شنفا كلاب بن مرة يجو ولقد توفي نبي أبا النبي ندوئه حالا قراها دساقي تجرون عمرين إساء قافة الندو 18 سنة أما تقول أصديت ودفن أبا النبي أولا من مدينة ولم يترك له شيء وان تك من المالك أبين يرى وان إراداله واتك الله هلك كفنه في جيجو واتك الله هلك كفنه akkasitti achitti du'e qabeenya nabiin abbaarraa dhaalee horate tokko hin jiru jechuudha akka taarikaatti amma har'aaf darsii teenya hammanuma keessa barakaa nu haa kaa'u hogga waa irra dhaqattan zaahira labsii kanarra fiigina dubbiin akkitti namaa galtu akkitti nama ilmi namaa waa fahamu bakka irra dhaabbatanii haasawanis haasawaala ha qalama jarjarus qalamaan waa kakkataba laa bakkattoon sun akkasii bakkattoon tun akkan haasawni kun yoo irratti haasawani ilmi rabbii keeysi isiidha namaa galtii jechu makkatti dhaalaate makkatti guddaate abbaan irraa du'ee osoon dhalaatini hati morraa duute bara jahaffaati jarri waliin dhufee haadha abbaan isaa akaakoo shanaffaa ilma kilaabitti umriin abbaa isaa gaafas 18 shanta shammadaa fi baahee biyya makkaa keessa bakkitti waalaamee boota waddaanitti waan takkallee hin dhiifneef nabiyyi rabbiiti waan takkallee hin dhiifneef nabiyyi rabbiiti barakallahu fikum